Braćo i sestre, Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Možda nije primereno i nesvakidašnje je da se obraćamo na sredini našeg koncerta. Naravno, nemojte mi zameriti, uzbuđen sam, srećan što smo došli do ovoga posle 3 godine našeg rada, truda da pokažemo i danas zvanično izlazimo iz te anonimnosti. Pokušavamo već 3 godine da pokažemo mladim ljudima da trebamo da čuvamo i da negujemo srpsku muziku, svako na svoj način, po daru koji nam je Bog dao. Srpski pravoslavni poljci zvanično su se okupili 2011. godine. Drugari, braće u Hristu, studenti teologije, sa nadom da ulepšamo naše crkvena bogosluženja. Jer tamo gde nema bogoljepilje ne može ni ljudi da se okupljaju oko toga, nema radosti. Mi smo pokušali po daru koji nam je i talentu koji nam je Bog dao da zaista ulepšamo. Ali kako je vreme prolazilo i želja je rasla, da ne samo duhovnu muziku, nego i nacionalnu i etnu muziku naše zemlje čuvamo. Još jednom da se zahvalim svima što ste došli, što nas podržavate. Ovo nam mnogo znači. Kada su nas pitali zbog čega i zašto pripremamo ovaj naš prvi beogradski koncert, mi smo rekli ovo treba da bude najava našeg prvog CD-a. Tako da ovom priliku vas i obaveštavamo da će uskoro izaći naš prvi CD i ako Bog da ćemo se okupiti na toj promociji. Želio bih ovu priliku da iskoristim da se zahvalim svim ljudima koji su nas podržali, našim roditeljima, koji su nas negovali i vaspitavali da zaista je srpsko i pravoslavno najbitnije i na prvom mestu, a naravno isto tako i da čuvamo i poštujemo tuđe. Hvala još jednom i uživajte u nastavku programa. Hristos vaskrse!
Dragi gosti, dobrodošli. Dobrodošli ne samo kada ovako uspešni, mladi i talentovani ljudi imaju šta da nam kažu i pokažu, nego dobrodošli svako kulturno zbivanje u ovoj prelepnoj hali. A vama, momci i devojke, ne mogu da kažem deco, hvala vam što ste pokazali ovoliko truda, ovoliko muke, a znam kao što ste sve prošli, i hvala vam što ste ispunili naše snove, naše želje, da i među vama mladima ne bude samo oni koji trče za rock'n'roll, samo oni koji trče u diskoteke, samo oni koji trče blogove. Hvala vam što ste oplemenili ne samo naše neke prelepne trenutke koje stalno iščekujemo i tražimo kulturno događanje ovog grada i ove države, nego što ste i naše deci pokazali neki put pravog umetničkog doživljenja i pravog umetničkog preživljavanja nekih teških vremena i teških situacija. Možda ne mogu da nađem prave reči, zato što se osjećam sigurnim krivcem da za džabe i dizate koje novce radite jedan ovako težak, naporan, ozbiljan, ali predivan posao. I priznajem pred svima, ja jesam kriv što sam vas na sve ovo navukao, ali bolje na ovo nego na drogu. Hvala vam za ovaj disk koji će se redovno vrteti na svim značajnim manifestacijama i događanjima i pre, i u toku, i poslednjih. Ja se nadam da će sledeći koncert biti u Domu sindikata ili u nekom većem zdanju. Nadam se da ćete i dalje nastaviti da se takmičite. Znam da su ruski horovi neprevaziđeni, ali ovo vaše višeglasje, poliglasje je sigurno trag koji će trajno ostati svima nama, ne samo u lepoj uspomeni, nego i u događanjima na nivou kulture. Žao mi je što nema još više ljudi, ovde je moglo još da stane i mislim da bi svako od njih otišao kući sa jednim predivnim osjećajem zadovoljstva, sreće i uzbuđenja. Samo napred, mi smo na vašoj strani, a što se novca tiče, da se skirite novca nebom, tu nije problem. Čudo je pjesma, sine moje. U Malešnoj svirali ne večer od djetinjeg prstića, možeš ponijeti cijelu Srbiju. Naši brodovi, polkovi i karavani nosili se od Hispanije do Persije. U Carigradu, kad god sam htio doznati ima li kojeg Srbina na bazaru, slao sam svirca, da iz male svirale pusti našu sviru. I gle čuda, ona je privlačila svakog Srbina koji se tu u tuđini zadesio. Prepoznali su svoju pjesmu u vašarskoj vrevi i prilazili joj kao omeđeni. Pjesma je bestjelesna kao i duša čovjekova. U pjesmi duša narodna pitala: čedo moje, Srbija je tamo dokle god dopire naša pjesma i svirka. I zapamti dobro da se u toj vazdušnoj struji svirale, da je to najtvrđa granica naroda i države. Tvrđavi gradovi od kamena osvajaju se i ruše i lako zarastaju u trave i žbunje. Kuće i dvorci se pretvaraju u pepeo. Jedina nerazrušiva granica naroda i države je pjesma i svirka. Čuješ je, a ne vidiš je. Postoji, a nevidljiva je. Neopipljiva je kao duša.
Mačem je ne možeš posjeći, strijelom je ne možeš pogoditi, kopljem je ne možeš proposti, oganj je ne može sagoriti, vode ne može potopiti. Zato ljubite, čedo moje, svoju pjesmu i svirku kao dušu svoju. I pazite dobro, da vam pred kućom nikad ne zasvira tuđa pjesma i ne zaigra tuđe kolo. Slušaj,
crkvi, na blagoslovima koji su nam dali do sada da se mi održimo, da se borimo i dalje, da znamo zašto se borimo i vama još jednom da se zahvalimo što ste došli i zamolio bih vas da dođete da se fotografišemo, da napravimo jednu sliku onako za uspomenu na naš prvi koncert. Hvala još jednom.